30 de julio, Día de la Amistad, Tekoayhu Ára. Ohai guaraníme David Galeano Olivera. Tekoayhu niko peteĩ okẽ akóinte ojepe'áva ne renondépe, peteĩ po ojepysóva ne ra'arõvo, peteĩ ma'ẽ nderechakuaáva, peteĩ tesay omoirũva ne mba'embyasýpe, peteĩ ñe'ẽ nembopy'arorýva, peteĩ ñe'ẽ pohýi ohendukáva ndéve nde rayhuhára oipotágui mba'e porã ndéve g̃uarã. Tekoayhu niko peteĩ añuã omboguéva py'aro, peteĩ jejuhu nemyenyhẽva vy'águi, peteĩ mba'eme'ẽ reha'arõ'ỹre ñembohovái, peteĩ mba'eme'ẽ reikuaa'ỹre mba'éichapa ojehepyme'ẽta ndéve, peteĩ y ro'ysã ryru oñembohasáva ndéve nde'yuhéi jave, peteĩ purahéi rehenduséva jepi neaño jave. Tekoayhu niko pe tapicha ñe'ẽ he'íva ndéve ápe aime roipytyvõ hag̃ua. Pe ñe'ẽ tetia'e he'íva epu'ã ha eñepyrũ jey. Pe yvytu kangy omokunu'ũva nde rete ha nemoñeñandu porãva. Pe py'aguapy reñandúva oñeme'ẽ jave ndéve peteĩ mba'e ha ojejerure'ỹre mba'eve hekovia. Pe vy'apavẽ opokóva ne ãngare ha oñandukáva ndéve ñande Ru pytyvõ ne sãmbyhy aja tape porã ha ipotĩvare.